Rimchaksoa sakantikon changsatai gitalgipa video-na skanggipa na·simangko nisoenggiparangko mitela. Dakemina da·alni video-de na·simangna dingtangmancha Assam government, Assamo kam ka·giparangna, job ka·giparangmo, government employee-rangna dingtangmancha rule tarijok bisongde. Ua rule-ni gimin na·simangna anga aganatgen. Na·simang ia video-ko bon·e nibo, skip ka·gija nibo, namnikgenchim ong·ode na·simang subscribe ka·na baksa share ka·bo. Hai an·ching skanggipa Himanta Biswani, ua Chief Minister Assamni, bia maiko iani gimin press briefing ka·a aro statement on·enga. Iako skanggipa knae ra·angchengna. This is a old circular. A Assam government employee, from the point of view of our service rule, he is not entitled to enter into a second marriage. However, if some religion allow you to enter into a second marriage, even then, from the conduct rule, you have to seek permission from the state government. Now, state government might give you, may not give you. So, we often get cases where after the death of the employee, both the wives fights for the pension. We find it very difficult to settle those dispute. Today also many widows are deprived of their pension because of conflicting claims. So this rule was there earlier. We did not enforce it. Now we have decided to enforce. Jensalo ia rule ong·katahamo, haida jikgipa donggiparangde namen chanchina ong·begenok. Aro me·chikrangnaba namen chanchianimo, legally marriage ka·gijagiparangnade. Aro iako miksonge tarianide dingtangmancha Assam government-de je manderangmo sakgni sakgittam jikgipa ra·enga, pension somoio bilongen neng·nika inemina bisong aganenga. Maina ua jikgipa sakgnian re·baenba office-o re·baenba ua pension-rangna claim ka·a. Uanode bilongen jamela ine agana. Aro iakon English-chi bigamous marriage ine agana. Sakgni sakgittam jikgipa ra·gipako. Jikgipa galgrikgija jikgipa dongoba ra·tatagiparangkode agana. Jikgipa galgenchim ong·ode na·a proper galna nanggen. See jote galna nanggen. Aro dingtangmancha na·a office-oba jekon na·a gital ra·ahamo uakosa nominee on·na nanggen office-o. Service rule-ko gatna nanga. Ua mandeni, jikgipa ba segipani bimungo gatna nanga. Aro proper marriage dingtangmancha, na·a legal marriage-ko proper marriage ine agana. Court-ni gitaba ong·bo maina na·a, church-ni gitaba ong·bo, ba mondirni gitaba ong·bomo. Ua certificate donge bia ka·gipakosa legal marriage ine agana. Aro uasa entitled ong·bata, service-rangko, service pension-rangko man·ade uasa krabata, aro kraba kra rule-ba donga. Degen bia ka·giparangde, certificate gri bia ka·giparangde, uarangde legally chanatgenchim ong·ode, uarangde man·a kraja, mo pension benefit-ko man·a kraja, segipaniko ba jikgipaniko. Aro dingtangmancha ian Assam Service Rule-o bisongni segimin gitade, provision 26 Assam Civil Service Rule 1965-o sea donga, namen clearly iano sea dongamo. Jerangan jikgipa segipa ra·na siktaigenchim ong·ode, ba jikgipa siaha ba galaha ong·odemo, bisong uanaba bisong ukoba taria. Aro an·chingni tradition custom an·ching A·chikrangba jakkala, jikgipa ba segiparang siahaode on·rika chaprika dakgiparangba donga. Uarangko dakna genchim ong·ode, na·a government baksa golpoesa, application seesa, na·a bia ka·taina man·gen. Aro ua bia ka·jokode dingtangmancha na·a jekon na·a nominee on·achimo skanggipa nang mande ba siaha ba dongjaha ba galgrika ong·genchim ong·ode, ua jikgipa gital ra·gipani bimungkosa na·a nominee on·gen. Unosa na·a pension-rangnaba neng·nikja, pension claim ka·naba man·aba. Uni gimin me·chikrangba dakgiparangko skatang ma·sigija bia ka·giparangna chanchiani, namen chanchianimo. Ua certificate kra gita bia ka·ani dongna nanga. Unosa service rule-oba ua nominee-rangkoba gatna man·a. Unosa government accept ka·a. Ua indakesa proper rule ong·a, jikgipa aro segipa ra·giparangna. Aro ia problem-de Assam government-osa ong·ja, an·chingni Meghalaya ba bang·pret aro gipin gipin state-rangba donga. Indiba na·simang gipinrang chanchipanabenmo. Jerangan jikgipa sakgni sakgittam ra·enga na·simang chanchinaba donga. Ka·sapae na·simangko iano target ka·a ong·ja, indiba iare rule donga. Dingtangmancha, jikgipa sakgni sakgittam ra·giparangde problem ong·bebea, jamela ong·bebea. Ia case bang·a, office-rangoba nikaba nikbebea. Jikgipa sakgni sakgittam ra·giparangna office-o re·baenba uaba pension-na claim ka·a, uaba pension angaba man·a nanga inemina bisongmo dike sereng bereng ka·a office-rango, uni gimin ong·oba ong·bebea, office-o kam ka·giparangna neng·nikani bilongen problem ong·bata. Uni gimin namen chanchina nanga, skatang dakani ong·jamo, service-rango kam ka·anio ka·genchim ong·oba, aro me·chikrangba iarangko name chanchinba, jikgipa segipa ra·na nanga. Na·simang ia Meghalaya-o apsan dake ia rule-rangko follow ka·ode maiko chanchigenchim namnikama namnikjawa, na·simang ka·sapae comment section-o comment ka·enba agana man·gen. Andake mane video-de iarangonosan ra·baia. Nisongba sakantiko na·simangko changsatai mitela, ka·sapae na·simangko mol·molenga. Namnikgenchim ong·ode na·simang subscribe ka·an baksa share ka·bo. Changsatai na·simangko mitela.